Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Ba kɔn cuɔp lɛr nɛ kɔn dɔŋ ba kɔn cuɔp dup. Ɛ ɣän ku wee mi share kä rom ni kɔn. Cär mi nɛn yɛ kan ni share tɛmɛ. Can bɛ kɛ cär mi la lat ni wän, taban luɔ̱ nɛ kɔn. Luɔ̱ kɛ kɛ information, luɔ̱ kɛ kɛ ti kɔn lät kɔn kɛ. Ɛ ɣän ni share. Ay, bä ben kä yɛ in a minute. Ay, cɛ gua. Okay. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa di jiɔni yɛ welcome. Yɛn ɛ diaal kɔn ci ben. Share message dan, share jɛ kä rom ni kɔn diaal. Share jɛ kä Facebook ni kun. Kɛ nhiam cɛ rɛ kä mi la lät kɔn ni wän. Tɛkɛ läri ti tiɛni ti go̱o̱r kɔn wä banɛ la rɔ̱dan. Kɛ wä tin kɔn gɔ̱a̱r kɛ social media. Tɛ tha̱a̱ŋkiɛn la thuɔ̱k, tɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ci tɔ gua̱thkiɛn. But kɛ nhiam min bä kɔn lar, dit mɔ mɔ cä kidɔ, mɔ cä lath, cä ileth baŋ. Tämɛ, ja̱ŋ cɛ rɔ rialikä. Dhɔran jakɛ ko̱r. Jakɛ ko̱r. Ja̱ŋ bäkɛ kɛ direction ni ti ŋuan ɛn tämɛ. Ɛn direction mɛ ŋäc kɔn mɛ bɛ kɛ duɔ̱p gɛl a cɛl mɛ bä kä luny dee yuëlä. Ci jɔɔc ɛ ɣöö tɛk nɛy ti liɛp kɛnɛ ti ci lɔ ben jɔɔk a kɔkɛ. Nɛy ɛ tɔ a dɔ̱ŋ go̱rkɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn tekɛ gɛl a cɛl. Ba kä da̱a̱ muk kɛn kuɛ la ɣöö banɛ kulɛ ben thi̱n walɛ. Banɛ kulɛ ben thi̱n walɛ. Riet ɛn nhiam ɛnan ɛ go̱o̱r ɣöö dee la̱r yɛ yɛn Nuääri. Bä lɛ ni loc kä ba la luɔc ni ciaŋ ko min te kɔn thi̱n a riɛk. Wut in di̱i̱t jathin Gat Macär. Ja ni kɛn ta̱r min bɛy bɛy nan. Ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ social media. Pal ni lɔcdan piny. Tɛ ram mi ci lar nin pan ɣöö yɛn. Cuɔn kɛ dhoc bä lɔŋ. Ko mɛ ca duɔr cu gɔ̱r kä social media ɛ ci Gat Macär te nɛmɛ. Thuɔ̱ ɛ diëëdan. Cäŋ ci ji̱ ram kui̱ support. La jiäk lɔcna ko cä gɔaa lia̱a̱dɛ. Cä gɔaa. Cäŋ ciɛ ji̱ ram kui̱ support. Nɔmɔ riet in nhiam. But min kula riet in rɛwdɛ käm kui̱ mɔ. Gar Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär power cɛ luny jɔk. Biɛ gɔ̱r ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kä Nuäär power cɛ luny jɔk. But kɔn go̱o̱r ɣöö kɔn Nuäär gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k. Tämɛ mi ci Kuoth ɛ lar ɣöö power an cɛ luny jɔk kä Nuäär ca kɛl. Ɛ ciɛ ɣöö ɛ i̱ Gatwec Duel, ɛ ciɛ ɣöö Riek Machar, ɛ ciɛ ɣöö i̱ ŋa. Spirit mɛ go̱o̱r ɣöö banɛ rɔm thi̱n. Ɛ tämɛ tɛk report ni dɔ̱ŋ cia nɛn mi go̱o̱r ɣöö bä kulɛ ben kä duŋ dhɔl kɔn. Tɛk report mi cia nɛn mi dɔ̱ŋ wa ca go̱r ɛ ŋa̱t däŋ. Ɛ dhol kui̱ Jubɛ min cual ɛ wi̱c yuɛt. Ko cɛ lar tɛk ti la̱tkɛ kä Jubɛ ɛ pa̱a̱r kul. Yɛn Nuääri. Wan wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Täämɛ cäŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɛ Gatdet kɛ Taŋginyɛ. Kɛ jɛn wut in di̱t ni Gatwec Duel. Kɛ cuɔl gäkä. Diɛw jɛ yɛn mëëdan tɛkɛ riet mi cia liŋ. Mëë ca duŋ Arusha, mëë ca kui̱c cin kɛn. Wut mɛ cual i̱ Pa̱a̱r Kulɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ yɛn Nuääri gɔaa ni ɣöö kɔn ri kɔn ti banɛ kɛ keep. Kɛ ɣöö mi can la. Ma ley duɔ̱ɔ̱r gar ca yɔt ɛ kɛ. Mi tɛɛr yɛ mi ci ben dhɔran banɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛ ram mi dee guɛl ɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Banɛ wä kä record kä banɛ thiec wä why. Mi canɛ cu ŋa̱c banɛ move forward. Wur mɛ cual i̱ Pa̱a̱r Kulɛ. Cieŋɛ dan ɛ ci Gatdet kɛ Gatduel. Mëë ca duŋ Arusha mëë ku SPLM-IO mëë ku ilɛ destroy. Mëë ca question ɛ kɛn. Pa̱a̱r Kulɛ jɛ ram mëë dan ɛ ben raar kɛ word mi cual i̱ discrony general. Ti dee gɔaa word mɛ cä la̱r ji̱ mɛ. Nɔmɔ jɛn ɛ cu SPLM-IO cu idä. Nɔmɔ jɛn ɛ cu gar cu i̱ juɔc dɔɔr. Kɛ ci Pa̱a̱r Kul kɛ ɣöö kualɛ question ni jɛ ɣöö Arusha mɛ, duŋ SPLM mɛ, gar a live. Mɛ nään nuɔ̱ɔ̱ri kä Jubɛ kuanɛ thi̱n yɛ kɛ 2000. Malɛ tɛ ram mi yɔt kä lɔŋ duɔ̱ɔ̱r. Cu Pa̱a̱r Kul cuɛ ben raar kɛ word mi cual ŋu? Discrony general. Täämɛ gar Pa̱a̱r Kul go̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk gaar. Gar wi̱i̱ nuäär nɔmɔ cä gɔaa gaar. Kɛ ɣöö Pa̱a̱r Kul ɣän ciɛ ɣän raan SPLM-IO. Kä ganun IO kä ganun party ni diaal. Ca lar ɣöö kuäär mi cɛ jiɛn. Ram mi la ba̱a̱y ɛ cäŋ ni ɛ president duŋ wei. Ni ɛ gat mɛ ca̱r mɛ kuɛl a wɛl wä ri Salva Kiir kɛ flower mi kuäl ɛ lo̱. Kä lo̱k yɛn ɛ bäni. Ciɛ wee jɛ la ba̱a̱y president ɔ. A walɛ mi ci gat mɛ ca̱r mi yɛ te riɛk mi ciɛ jɛ ciɛ mɛ ci riɛk jɛ ɔ. Ram mi naan dee nyinkiɛn kɛn ji̱ IO dee kɛ lɔ lat ɛŋa ciɛ wi̱c wɛt. Ɛn ɛ wi̱c wɛt. Mi jiäk thi̱n ɛ leŋ. Bat jɛ ruɔ Pa̱a̱r Kul cɛ rɔ nyɔ. Mëë dee IO mëë danɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ ba kuany i̱ ba lɔ kä ŋa̱t däŋ kä duŋ Arusha. Kɔn nɛy dee te thi̱n ŋäcnɛ luɔt kɛnɛ dho̱l mi cual i̱ Diŋ mi kuɛ la jɛn the same Diŋ. Ala Diŋ Lam. Mi ci kɔn tekä Canada mëë danɛ jɛn kualɛ kui̱ yɔ. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn kuäär nɛy dan gat ma tëë kä muktäb gat ma cä. La gua̱a̱k kui̱ Gatdet dääk lɛ te thi̱n. A walɛ mi ci ciöötkiɛn jɔɔy. Kɔn nuääri. Gua̱n wee banɛ la wanɛ kä history wuni. Kɔn canɛ lar wee nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is not about Riek Machar. Nɛmɛ is not about you. Nɛmɛ is not about me. Nɛmɛ duŋ dhɔl kɔn kulɛ li̱w waŋ kuäär tämɛ. Mi dee wur mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kul mi dee mi ce̱tkɛ mëëdan derɛ nyɔk. Gua̱n wee kɔn nuäär banɛ cu ŋa̱c kä banɛ move on. Banɛ cu ŋa̱c wee Pa̱a̱r Kul nyɔk mi ciek mëëdan ɛ cɔl ɛ general i̱ tëë kua kul ɛ tɛr. I̱ discrony general. Ɣɔn ciɛ ji̱n Pa̱a̱r Kul kuɔ ŋa̱c jɛ nɛmɛ biɛ liŋ. Gat gua̱l in liŋ ni gɔaa. Nuäär ɛ kɛl. Mëë juɔc yɛn a kut gat Riek Machar dɔɔr, kut gat Machar. Ɛ wen ɛ dan i̱ biak wudhi̱i̱r ci kulɛ jiɛ biak lɔ jiɛ. Min ci gat Machar kulɛ moc riɛk ɛ walɛ. Ɣän min bä la̱r ji̱ jɛnɛn. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ thiek ɛ Pa̱a̱r Kul ɛ biɛ la̱r jɛ. Nuäär ɛ kɛl. Power nuäärä cɛ luny jɔw. Kɔn nyieyni nɛy kɛ jiäŋ. Cakɔ bi nhök yɛ wen tämɛ bia nuääri biak bi nyɔk ɛ dääni. Kuɛ jɛn ɛnan ɛ go̱ri wä bia apply ɛn tämɛ. Kuɛ bia nuääri biak bi däk ɛ piny. Nuäär ɛ kɛl. Ci yɛn nuääri min kua̱l la̱r yɛ mi kua̱c la jiök ɛ yɛn män. Mat rɔɔdun gua̱thnikun diaal ciɛrɛ message ɛmɛ ŋa̱c jɛ wä kɛ yɛn more than 600 ɛ tämɛ. Ciɛrɛ kɛ wä di kɛ wä. Ɛn nɛmɛ ci bi raar kɛ Pa̱a̱r Kul ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛ la däk kɔn. Ɛ jɛn ɛ la däk kɔn. Kä kɔn lar kɔn ɛn nɛmɛ ciɛ duŋ a i̱ ɣöö ɛn gat tiɛ waŋɛ kä Nathɛr cieŋ kɛ gat Riek Machar. Guiy ɛ word dɔ̱diɛn cɛ nyɔk introduce walɛ Pa̱a̱r Kul. Mëë da̱a̱n na kɔn cɔl i̱ discrony general. Pa̱a̱r Kul ɛ walɛ cɛ dueeri kɛ dee ni Riek Machar tëë ca dua̱a̱c mac kä ri jap. Kɛ dɔ̱ŋ tëë ca buk kä mi cɔal i̱ wun lit kɛ wini kɛ wini. Cɔl ɛ kɛ riabäli. Kir mi jiääm ɛn tämɛ. Min cɔl Pa̱a̱r Kul na riabäli kɛ jɛ liŋu. Ruun mi ci enemy jɛ kulɛ wä naŋ. Ba wee ɛ ji̱n i̱ te ɣɔw kɛ kumɛ i̱ kɛ riabol. Kä ram mi kui̱ introduce ɛ wä nuäärä. Kä wä nuäärä nɔmɔ banɛ päli kä kɔn nuääri. Ciɛ pi̱i̱th kɛl tekɛ thi̱n. But then cɛ go̱r wä bä ta̱a̱ mi di̱t bä naŋ kä nɛmɛ. Ŋa̱c jɛ ciɛ rɛn raan a i̱ wä. But then min go̱r wä bä nuɔ̱ŋ nhial kɛ jɛ yɛn wä ri liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. Mɛ pay kɔn ɛ ci kɔn pay kɛ kui̱ Riek Machar. I mean kɛ party mi cɔal party a i̱ wä duŋ Riek Machar. Ɛ gaat tëë kɔn ɛ ca waŋ Nasir. But ti la nööŋ kɛ nath pa̱r kɔ li ti ba kɔn bi dääk kɛn. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Ram mi wä ben inɔ a wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is all about dignity. Duŋ Nuääri. Ciɛ duŋ Par Kuɔl, ciɛ duŋ Riek Machar, but gua̱a̱ni wä banɛ kɛ ŋa̱c kɛn ti ri. La la̱th kɛ rɔ̱diɛn duɔ̱pni ti. Ikɛ wä nhɔakni wä bi Nuääri bikɛ däk piny. Ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Dhɔl ka nöŋ kɛ ko̱r mi di̱i̱nä. Banɛ lɛ bä lan i̱ nyin Par Kuɔli. Tämɛ tɛɛ diaal ca rɔ wi̱i̱, ca rɔ wi̱i̱ ni kä Rɛm. Ja̱ŋ diaal ni kä Biɛlaŋ. Ɛ tämɛ ka benä. I̱ tɛkɛ Nasir mi ba wä luɔc thi̱n. Kɛ ŋa̱ni ba bi nä. Tɛ nɛ Riek Machar ba bi nä. Min kualɛ leni di̱t ɛmɛ wee kɔn ciɛ nyɛ liɛl liɛŋɛ jɛ nɛmɛ gɔaa. Cieŋɛ dan mɛ ci tɔ̱r lar wee ɣän tɔ̱r ɛ wut ciɛ mi nyäl. But mɛ ciɛ lar wee ɣän bä li̱w. Ci ciɛ nyɛ liɛl rɔ diaal ca rɔ dol ci Nasir ca free in dämɛ. Kɛ kui̱ wurɛ kɛl. Ɛn tämɛ mi ci ja̱ŋ mi cɛ rɔ wä wi̱i̱ ni kä Rɛŋ, ni kä Biɛlaŋ, rɛy ŋɔɔmɛ kɛɛliw. Ma go̱r wä banɛ cuɔ̱ŋ bumdin. Ci mëë ca nyuɔ̱th kɔn dhɔl. But min canɛ bi allow. Ɛ wä ɛn tämɛ nyin a i̱ wä ni ti̱ri. I̱ bikɛ ba kɛ introduce kɛn kuɔn tämɛ tɛ mëë ci nɛ discover nä. Nɛ kɔn ti kɔn dɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱a̱ŋ kunɛ a la wä röm thi̱n somewhere. Tämɛ cia röm yɛn ran a i̱ wä. Kɛ kɛn bɛ ca can ca ji̱ kɛ ciöt Riek Machar ni. Ram ɛ bɛ wä lat ni na jɔ̱ɔ̱r. Ini ciet ɛ wee den ɛ kulɛ ja̱l kɛɛl. Ciet kɛ mɛ lɛl kɛ Par Kuɔl. Ɛn tämɛ tɛ gua̱c ti la da̱k wä nɛy röm thi̱n somewhere, somewhere. Mɛ ci nɛy dee wä röm thi̱n somewhere, somewhere. Mi la wa yuuth kɛn la wa yuuth la jɔ̱ɔ̱r. Kä nɛmɛ ci kɔn kɔn Nuääri yɛn nɛy diaal te gui̱i̱r tämɛ. Cikɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛ yɛn Nuääri ni kɛn. Riek Machar ciɛ kuɔ̱run. Ɛ gatdun ni jɛn. Kä tämɛ kä ti̱n tämɛ go̱rkɛ wä ɛn division. Go̱rkɛ wä ba introduce tämɛ kɛn. Ko ba na da̱a̱k kɛ mɔ kiɛ mɔ lɛl kɛ kɛn kä Jubɛ. Kä gua̱th ti cɛw ciɛɛr kɔn. Mɔ cakɔ dee wee wakɔ röm thi̱n kɛ raan yɛn kɛɛl ɔ. La cua wa lan in a jɔ̱ɔ̱th thi̱n ɛ kɛn. Kɔn ti näk rɔ kɔn rɔ̱dan kɛ pay. Ɛ wee dignity duŋ Nuäärä ba dhil keep. Kɛn ti ni tämɛ kɛ ti cual kɛ rɔ̱diɛn a i̱ wee ni ti. Kukɛ pay very hard. Lat kɛ na jɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn go̱rkɛ wee ba division duŋ Nuääri ba nyɛ introduce ɛ kɛn. Nɛmɛ cuanɛ jɛ allow. Pär wee cuanɛ jɛ allow wee nɛ kɔn kɔn Nuääri i̱ ba kɔn push away. Kɛ wee banɛ duŋ Gat Machar pär wee kɛ kɛn nɛy ti. No. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Biɛ dhil lar wä Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ is not about Riek Machar. Anɛn ɛ sum up ɛ ɣöö mi ciɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl kɛnɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ dignity duŋ Nuääri nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ dignity duŋ Nuääri. Ɛn tämɛ tuŋ di̱t ɛ dɔ̱diɛn tämɛ cɛ rɔ cun ɛ Barkɛ Dhɛl kɛɛliw tämɛ dhɔr buli wa ba destroy. Tämɛ dee jäli jɛn tɛɛkɛ nɛɛkɔ di ciɛw ciɛw. La̱rkɛ jɛ nɛy cakɛ nɛn kɛ satellite wanɛ mɛ ca ŋulɛl wanɛ mɛ. Nɛ kɛ ram ɛn dɔ̱ŋ cakɔ lɛ ŋa̱cni jɛ personal. A wee jaa thin ɛn tämɛ ma yɔm a wa ci ja̱a̱ŋ a lar kɛn ja̱a̱ŋ Barkɛ Dhɛl diaal cɛ rɔ cuŋni rɛ bek nɛ wɛnɛ. Malɛ tɛ ram ciŋ yɔt kɛ kɛ wee di kɛ wee wa ba bul. I̱ ba destroy. Kɛ muk kɛ wee di kɛ wee ca lar no. I̱ ca gaat jɛ nar a wut i̱ dhiec cakɛ dee pɛy ɛ ji̱ dhɔaar cɔl i̱ a bi̱em nɔm. Ciɛ unity ja̱a̱ni nɔmɔ. Kä unity dan jɛn kulani. Bi nɛy ti kɔn. Bi nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ tin kuanɛ lɛ cuɔ̱ŋ kɛ raandiɛn ku la ji̱ ay ɣöö kɛ tin in tämɛ ba kua ŋuak kua lɛ bi nyɔk introduce nyakɛ kɔn kɛ dääni kɛn. Kä kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ dee kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Pa̱a̱r kul wanɛ mɛ nɛy ti jäl kɛ duɔ̱p ti ciɛw ciɛ wanɛ la jɔ̱ɔ̱r kɛn. Ku la tek mi jiääm tëëdi nɔmɔ ga̱a̱rɛ. Ku la wee yɛn ɣä liɛŋɛ jɛ nɛmɛ yɛn nuääri. Nɛmɛ cuɔnɛ jɛ nhɔk. Ku min ci kɔn bi dhɔɔŋni jɛ jɛnɛn. Ɛ tämɛ kɛ minority. Kɛ minority. Mi bi cia ciöt pa̱a̱r ku liŋ dɔ̱ŋ bia liŋ ni jɛ kɛnɛ wuni da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ wuni da̱ŋ ŋuan. Ɛ kɛ nuäärɛ 3, almost 4 million people. Ba liŋ ni ruac wurɛ kɛl mi go̱r wä bi division bi ɛ bɛ nyɔk no̱o̱ŋ rɛy nuääri. Ɛn tämɛ mi kua kuk kä Jubɛ jɛnɛn. Pa̱a̱r kul ɛn tämɛ kua push. Ko pa̱a̱r kul thilɛ rac kä SPLM-IO. Ko jɛn ciɛ deputy kua̱r ciɛ leŋu kua push ɛn tämɛ kä Jubɛ kɛnɛ gaar kɛ ti kɔn ci duɔth. A duŋ mi kɛ nɛy ti pɛl pɛl bä kä dee a cäŋ kuak puc kɛ ŋic kɔn ɛ wä tëë kä riɛk canɛ kɛ dee bɛl ɛlɔ̱ŋ. Ma dee nyin kiɛ la̱t kɛ piny dee raandun ɛ lɛl ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth. But tämɛ ci ku jɔɔk kä wä bikɛ la open kɛ wä pa̱a̱r kul mi lo̱wä liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Ruac nan ɛ latdɛ guiyɛ ɛ latdɛ jɛ dɔlɛ jɛ. Ram mi nan cɛ tekä threat. Kɛ ɣöö ram mi la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tekɛ threat kɛnɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö minɛ jɛ la nɛn yɛ kä language nan use. Pa̱a̱r kul lot ni jɛ ruac nan use. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö tämɛ kuakä puc kä Jubɛ yɛn. Bia rɔ̱dun däk lier ala ji̱ malä. Bi nɛy ti kɔn ci wä jɔwi̱c bakɛ däk lier ɛ ɣöö kɛ Riak Buɔl. Ɛ jɛ language nan kualɛ ka̱m ni kɛ ɛ ji̱ kumɛ tɔrɔ the so called ji̱ kumɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Nɔmɔ ɛ cuɔnɛ jɛ nhɔk. Cuɔnɛ jɛ nhɔk kɔn nuäär ti kɔ̱kiɛn. Pa̱a̱r kul mi wee wä a wä. Ɛŋu bia dääk dämɔ kɛ Lul Gatkuɔth, ɛŋu bia dääk pa̱a̱r kul ɔ kɛ Gatwec Ma̱a̱c kɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱k kɛ Ŋuɛn Meny Tuil kɛ gɛɛru. Ɛ jɛn bi dhɔk nuäär dääk? Absolutely not. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ canɛ ca lar ɛ tɔ̱r. A ɣöö nuäär ɛ kɛl. Nuäär power cɛ luny jɔw. But bɛ ti kɔn ji̱ mi̱eth diaal bɛ kɛ yɔ̱, bɛ kɛ yɔ̱. Kɔn ti̱t bä kɛ ti a lar ɛ dɛm. Ji̱ mi̱eth diaal bɛ kɛ yɔ̱ mäth, bɛ kɛ yɔ̱ mäth. Kä cɛ lar bä ɣöö ram mi wä dhöi bɛ gɔy bɛ kɛ da̱. Kä gɔy bakɛ da̱ kɛ all mean. Kä gɔy bakɛ da̱ kɛ all mean. Ɛn tämɛ kuɛ ci power nuäärä cɛ luny jɔw. Bɛ nuɔɔr nan la te däärä wanɛ bä bɛ yɔ̱. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Kuɛ ca ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ nuäär cɛ, ca nuäär power cɛ ben, ci nuäär ɛ kɛl, bɛ ti kɔn la te däär bä, tëë kɔn ɛ ya kɔn kɔak. Bɛ kɛ yɔ̱, kuɛ ɛn dɛŋ bä ŋäc jal lät. Bɛ kɛ wa dɔɔr. Bɛ kɛ wa dɔɔr. But min di̱t ni jɛn. A wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl nɛmɛ, it's not about Riek Machar. It's not about Par Kuol. It's about dignity duŋ nuääri. Kuɛ ɛn tämɛ ciɛ ko̱r, ɛn tämɛ ko̱r nanɛ kua kap dhɔɔl ɛn tämɛ. Mëë kualɛ jiöni yɛ yɛn män. Rial la rɔɔdun ikä ɛn tämɛ based on what we know. Ja̱ŋ ɛn tämɛ kä a ro̱l alɛ ni̱l ɛmɛ. Especially ciek ɛn kui̱ ɛmɛ a wäni kä räŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi ci duɔth la gat mi luäŋ rom ma ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö wa wɛ kä Nathir. Banɛ lɛ bä lan division ni. No. Share a message ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal ŋa̱c jɛ ɣöö te enemy tekɛ thi̱n. That's okay. Kuäär nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Ɛ ko̱r. Ku la wee the good thing. Dhɔl kɔn ca rɔ rialikä. Dhɔl kɔn ca rɔ rialikä. Mëë kualɛ jiöni yɛ yɛn nɛy diaal ci Kuoth yɛ nööŋ raar. A ci ɛnɛmɛ. A ci päk kui̱dun. Mi gɔaa dɔ̱diɛn bä kɛn ga̱rä kui̱ Jubɛ. Majority of them cuŋkɛ kɛɛl kɛ kɔn. Majority of dholi kui̱ Jubɛ cuŋkɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ciɛ ji̱n mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö nɛnɛ Nuäär power cɛ luny jɔk kä ti kä IO. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛɛl kä ti kä IO. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ wur mɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yuɛt. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö Wi̱i̱ Yuɛt min tɛɛrɛ, cɛ tɛɛrɛ kui̱dɛ. Tɛɛrɛ ni duŋ Riek Machar. Kä ji̱ kɛn gar IO go̱r ɣöö ba decision ba mal mɛk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö Ala plan ja̱a̱ni mëë kua go̱rɛ kɛn ja ci pär raar ni ɛn cia liŋ ɛ walɛ ɣöö ca däk lier. Ɛ ɣöö ɛn White Army ba disarm. Cia liŋ ɛ riet ɛmɔ. Ca ku däk lier ɛ walɛ ɣöö thilɛ ram mi bi tekɛ mac mi ker rɔɔdɛ report kä jäŋ. Kuɛ kum min diɛn min a report thi̱n. A wa kä South Sudan bi rɔɔdɛ di report kä jäŋ a wee bi tekɛ mac. Cia liŋ riet ɛmɔ walɛ. Ca ku lar ɛ walɛ ca ku däk lier kä Jubɛ. Ɛ ji̱n ran a i̱ ɣöö ɛ ji̱n ram mi te ni ji̱n kɛ mac lɔɔr ɛ baaŋ. Ɛ ji̱n cap i̱ ji̱n riabol i̱ ji̱n whatever. Bi rɔɔdu di report, I mean, bi rɔɔdu di report kä jäŋ. Ɛ wee bi mac i̱ biɛ rɔm. Ɛ ja̱ŋ in diɛn. Ɛ jɛn ja̱ŋ pay na bok ɛ chemical weapon kä Nasir. Mɔ den a report thi̱n kiɛ ja̱ŋ in diɛn. Ca ku report ɛ walɛ ciɛn duniɛn ɛ kualɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ca ku pär raar ɛ walɛ. Ɛ wee White Army ba disarm kɛ li̱w. Ɛn tämɛ White Army moc kɛ 30 day. Bi Kiir yɛ liŋ. Ɣän 30 day ti. Ɛn kuanɛ guiy ɣöö ŋa ba disarm. Ɛ ba ku disarm ni yɛ yɛn Nuääri. Wala ba ni disarm ni kɛ ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Ku la ɣöö a ci lɛl ɛ nyuɔ̱n kui̱du. Dhɔl ca lar ɣöö ba disarm the so-called government. Kɛn ja̱a̱ŋ ba kɛ disarm. Whether they like it or not. Which is why we are working really hard. A ɣöö kɛn dhɔl gua̱thnikiɛn diaal bikɛ dhil ja̱l kɛɛl. Kä jɛn kuak lɛ jiö yɛn nɛy ti kɔn ti raar jalɛ kɛɛl tu. Muɔc rɔ group kɛl. Ji̱ Canada one group. Ji̱ United States, especially yɛn män. Ko bia kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Ko ja̱ŋ in tämɛ cɛ rɔ man ɛ ɣä biɛ laŋ. Min kualɛ lätni di̱i̱t ɛmɛ kɛ wee di kɛ wee mɛ kulɛ gua̱a̱k kɛ dhɔl kɔnɛ. Ciɛ unity ɛ ca nyuɔ̱th ɛ ciɛ nyaliɛ. Ɛ ci mɔ wee gac jiööd diaal. Ɛn ni ca wän man ɛn tämɛ. Tɛɛdi ɛn tämɛ. Ci mɔ wee gac jiööd diaal. Ci ciɛ läŋ te thi̱n kä ci gaak guaŋ te thi̱n. Ɛ? Ciɛ jɛn in gua̱a̱n ɔ. Ɣän in tämɛ kɛn dhɔl kɔn cɛ kuɔ ci lɛ la dholi ciɛ nyaliɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ ku gua̱a̱n tämɛ ca rɔ ku mat kɛ gaar kuec lɔɔk kä kui̱ mi ca rɔ mat kɛ gaar pan gak. A tämɛ kalam pa̱a̱r ni kɔn la liŋ yɛn ɛ kɛ nyin go̱o̱ni cɛ jiö mëëdan nɛy ti kɛ gaat Nuääri palɛ kɛ. Ɛn tämɛ ciani nyɔl liŋ ɛ social media. Ko̱ŋu kɛ wä Nuäär ɛ kɛl cɛ wä lɔɔcdiɛn wä Nuäär ɛ kɛl. Tɛ Nuäär mi dee kɔk. Ɛŋa kɔk Nuäärä? Cɛ wä ni lɔɔcdiɛn ɛn tämɛ te ruac thokdan. Mëë cikɛ ben yil yil ɛ tɛɛ kɛ göm yual ma kuany mi ba kɔk ɛ tɛɛ göm yual dä kuem kani ɛn tämɛ. Mëë canɛ bi lar ɣöö nɔmɔ ciɛ mi gɔaa kani. Ji̱nä liŋ nɛmɛ ji̱ Nuäärä mɛ. Ji̱n wut Nuäärä cu rɔɔdu dhɔt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ji̱n cieŋ Nuäärä. Ŋäcni ɛ ɣöö mëë la ko̱o̱k mëëdan. Ɛ ci wak dääk wei. Wei bɛ rɔ pur kɛ li̱w. Nɔmɔ tämɛ cɛ luny jɔk. Kä nɔmɔ cɛ luny jɔk tämɛ ci ja̱ŋ cɛ dual. Ci ja̱ŋ dual. Cɛ ŋa̱c wee ci power Nuäärä cɛ luny jɔk. Ɛ jɛn kulɛ nɛn kualɛ lätni ca̱pɛ diaal ɛ tɔ̱. Kuɛl wa bɛ pel ɣɛliw. Ɛ jɛn ci pel kä Makuac cɛ pel kä Dakueth ɛ tämɛ cɛ pel kä Pul Ja̱ŋ. Ɛ cäŋ mɔ ken ni jɔɔc wee bɛ pel kä Pul Ja̱ŋ ɛ cɛ pel. Kuɛ duŋ mi lɔc ji̱n kɛ ja̱ŋ ci dee la wä ben ni ja̱ŋ ti ben ɣä Barkadhɛl. Tämɛ Mayɔm ci yɛ waŋ. Dhɔr Buli ci yɛ waŋ dee waŋ kä Pul Ja̱ŋ. Kuɛ jɛn go̱r kɛ kɛn. But cɛ pel. Kɛ wee di kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee di larɛ. Kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee di kɛ wee Nuäär power. Kɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Kɛ wee Nuäär power. Bikɛ pel. A cäŋ ci dɛŋ a lar kɛn kook bä bikɛ i̱ kook bi dhɔl ɣän kä kook ka dhɔl ni. Ku la wee yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö yɛn ɛ Riek Machar wuni liɛŋ nɛmɛ gɔaa. Nɛmɛ ciɛ ko̱run. Cuɔrɛ ni nyɔm moc buar. Cuɔrɛ ni nyɔm moc buar lat dee nyinkun thil mi naŋ nɛy thi̱n. Ba lueek ɛ pa̱r kuɔlun ɛmɔ kä mi ca raan kuec mi ɣä kɛɛl a wä. A wee. Ci mi lat jɛ ŋu bia däädä ɛn tämɛ ɛn pa̱r kuɔl already cɛ rɔ ku thuŋ nyuɔ̱ɔ̱k kɔn. Ɛŋu bi ku la däkdiɛn kɛnɛ Gatwec Mac? Ɛŋu bi la däkdiɛn kɛnɛ Riek Gai Kok? Riek Gai Kok ɛn tämɛ wa ja ja̱l kɛnɛ ci yɛn gar lɔk liɛŋ nɛmɛ gɔaa yɛn ɛ ji̱ Pangak. Ɛn tämɛ ja na̱a̱k kɛ kɔ̱ɔ̱kni nuɔ̱ŋ ɛ jɛ rɛy wa panɛ jɛ mëë däkdiɛn tɛk kä mi cɔal i̱ Jalɛ. Jalɛ mëë thok ɛ nɛ kɔn thi̱n ni kɛ kun 1991. Kuɔt ti nɛnɛ kun nɛk ci ni kiɛn ɛ. Riek Gai Kok ɛn tämɛ ca wi̱cdɛ bi lak kä Jalɛ. Jalɛ nɔmɔ thiec nɛy tëë ŋa̱ckɛ ko̱r 1991. Jɛn gua̱a̱th thuk brigade thi̱n. Ko̱r Jalɛ thilɛ mi ciɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä jɛn ɛ thuk ja̱a̱ŋ thi̱n. Ba la̱r ji̱ ram mi te ko̱r Jalɛ ni. Mi ram mi la te ko̱r 1991 bɛ la̱r ji̱ Jalɛ mɛ ca wi̱c Riek Gai Kok bi lak thi̱n ɛ. Ci rɛ kɛ mɛ wa wi̱c jɛn general lɛ dan mɛ wa wi̱cdɛ lak kɛ duŋ ma jur. Tiɛtɛ kɛ gua̱a̱n ti̱ri. Riek Gai Kok ya nööŋ ca bi na ɣɔ̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Ku la ɣöö Kuoth ja̱a̱ni kɛnɛ Kuoth nuäärä kɛnɛ Nuäär power ɛn banɛ ku mär guiyɛ. Ci kɛn la wä ri ŋiɛn te mɛ Nyandɛŋ i̱ ba̱a̱c pi̱w i̱ ŋuɛni i̱ ba̱a̱c i̱ ria̱k. Mɛ pay kɛ wi̱i̱ cieŋ i̱ wanɛ mɛ kä ŋätdɛ. Kɛn yɛn iliŋ kä a bi̱m nɔm. A yɛ ba̱a̱c i̱ ria̱k kɛn yɛn iliŋ. Ɛn cia wä duɔ̱n kiɛ liŋ ini. Ɛ tämɛ Riek Gai Kok ya dunia nööŋ ja̱l kɛ jɛ wanɛ mɛ kɛɛliw. Ɛ tämɛ yɔɔ te mal ca nööŋ rɛ ja̱l ni nɔmɔ kɛɛliw. Yɛ lɔ mɛ kuɛ kac la kac yɛ. Ɛ tämɛ wee te Riek Gai Kok dan tämɛ yɛ ku gɔaa. Yɛ lɔ te te raar ŋɔ̱a̱ŋ na ja̱ni. Ɛŋu kenɛ kɔn bɛ rɛy lɔkä. Mëë kuɛ na la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ka̱cni. Amer ben, amer ben, amer ben kä Köpɛ, amer ben kä Laŋken, amer ben wini. But kɛ ɣöö kuäär ja̱a̱ni ɛn cia nɛn ɛn tämɛ jäl rɛy ja̱a̱ni ɣɛliw. Ja̱l jɛ ni piny. Kɛ ɣöö min go̱o̱r mëë kuany kɛ jɛ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö bɛ agenda ja̱a̱ni bɛ kulɛ wä la̱a̱t. Mi kuɛn a la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ja̱a̱ni. Ɛ? Ma kuäärun ɛ thuɔɔk ŋu kenɛ kɔn ben ŋäc yɛ. Ku la wee liɛŋɛ nɛmɛ wee guäär. Nuäär power yɛ luny jɔw. Bɛ kä lath. Ɛn ɛmɔ tämɛ lath ɛn nikɛ. Ɛ wee balɛ nɛn tëë nuäär kɛl mi ji̱ rɛydiɛn. Ɛ tämɛ la cärɛ mi la kɛn ni Kuoth kä kɛ. Wa̱a̱ kɛ wee ci nuäär power yɛ luny jɔw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dual. Ku la jɛn ji̱ ram mi te nyuur ni ɣä America bi rɔɔd lɛ bä päl dual. Ɛ? A jɛn ji̱n dee dhɔran lɛ bä päl pɛn walɛ. Kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li la, la ni yɛ birbir ni. Cɛ dee tuɔɔk. Ku la wä mi di̱t ni jɛn. Ram mi thiek kɛ pa̱r ku lɔ. Lueekɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ tɛɛr nɛy ko̱rɛ ci nɛy ko̱r tɛɛr kɛ kui̱ Riek Machar. Tɛɛr nɛy ni däŋ ti duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ci kɛn gat rac ɣöö ba kɔn da̱a̱k kɛn ku ŋa̱c jɛ mi wakä wä da̱a̱k kä Jubɛ kɛ mi̱eth. Canɛ te thi̱n, canɛ te thi̱n kɔn nɛy ti. Canɛ te thi̱n, canɛ tɛɛr ni duniɛn. Cuanɛ nhɔr rɔɔdiɛn ɣöö ba kɔn bi da̱a̱k kɛn. Bikɛ ri̱ŋ ɛ yɔ̱c yɔ̱ny tämɛ ɣän ɛ raan kumɛ, kumɛ ŋa? Kumɛ pay gat waŋ kä Nathir? Ɛ jɛn kumɛ nɔmɔ. Ku la ɣöö ŋäc yɛ. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r power cɛ luny jɔw. Ɛn nɔmɔ lath ni ja̱ŋ. I̱ ba tɛk tiŋ ni diaal te la ɣän kɛ. I̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ ba da̱a̱k. I̱ ram mɛ ba kuäär. I̱ ba yoc jiö. I̱ pa̱a̱r kulɛ tämɛ dɔ̱ŋ ya yoc jiö. I̱ ba i̱ ka̱m vice president. I̱ duŋ Riek Machar, Riek Machar yɛn ɛŋä. Ɛ vice president diɛn ba ka̱m ji̱. Ko jɛn a lat kɛ yɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ. I̱ pa̱a̱r kuɔl in tämɛ bi gua̱a̱r Riek Machar yo̱ lɔ guäl. In tämɛ ba ja vice president mëë ca Taban lɛl ni kɛnɛ lɔ ga̱ŋ ni ɛn kä Jubɛ lɔr ba. Ku la wä nɛ mɛ ciek run dee kɔn. Ku Taban nɛ cuɛ te baŋ ɛ bɛ ɛn mäni mɛ ba bä käp yuay kä ka̱p kɛ yio̱t kɛ kɛn nyin Taban ni. Ku la wä ji̱n pa̱a̱r kuɔl liɛŋä ni gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r power. Nuɔ̱ɔ̱r ci kɛn a ŋa̱c wä kɛl. Nyinkun ti la wa yɛ lɛl kɛ duŋ yio̱ni kä Jubɛ cɛ rɔ bi nyɔɔk tuɔɔk. Cɛ rɔ bi nyɔɔk tuɔɔk. Cɛ rɔ bi nyɔɔk tuɔɔk. Kuɔn ti mɛ kɔn ci nɛ tɛɛr ko̱r Riek Machar. Ɣän ci ɣän raar Riek Machar. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ gui̱i̱ wan mɛ tämɛ ci ɣän ɛ Riek Machar. Ku la wä na a na kɛn ja̱a̱ŋkun. Ba la̱th ni kakä dee kɛn. Ba lɛ nɛn ɛ ba nɛn. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö mɛ ŋot ɛ tëëk ɛn duŋ Riek Machar tämɛ ciɛ ja̱a̱ŋ. Ca wä nɛ kɛnɛ puc ca rial kä mäni thor biɛli tëë bi naŋ jɛ la ram mi ci li̱w. Dum mi thil wee ci nɛy lä thi̱n kɛ duɔ̱p ti ciɛw ciɛw. Ŋäcnɛ wee ci li̱w Riek Machar. Ŋäcnɛ. We know that. Ku la wee yɛn ti la bi ri̱ŋ yil yil kɛ yɛn ji̱ a wee luee rɔɔdun. Ɛ mi wee wä te ram mi ŋäc yɛn ŋäc nɛ yɛ wee tɛkɛ connect kɛ cin kɛ yɛ. Yɛn yil yil diaal ti te kä Jubɛ ti. Ba kɔ jiök wër kä Jubɛ mi tɛɛrɛ Nuääri. Ba jiök wër kä Jubɛ. Bakɔ yɛ wä ji̱ kɛɛl. Ku la wee Jubɛ dun ɛmɔ. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Kɛn gar ku Jubɛ cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔ. We know exactly ŋu la wee lɛl kɛn ŋu te di, we know. Ɛ liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa Jubɛ dun ɛmɔ. Ɛ mi kuɛ yɛ diw ni wee dɔ̱ŋ ba yɛ da̱a̱k i̱ dɔ̱ŋ bia cop rɛy Nuäärä. Kä carɛ wä dun ɛ gɔaa. Ku la wee ciɛ jɛn wä kɔn thi̱n nɔmɔ. Ciɛ jɛn wä kɔn thi̱n. Banɛ jɛn kɛɛl a wä ni kɛɛl ni nɔ. Päk ɣän mi la̱r yɛ yɛn Nuääri. Division bi tuɔɔk kä IO. Cuɔnɛ ro̱o̱dan mat thi̱n. Cuɔnɛ ro̱o̱dan mat thi̱n. Ɛ nyin kiɛ la̱t kɛ kɛn. Tɔ ba naŋ kɛ yio̱w kä Jubɛ tɔ. Mannɛ kɛ gar ti kɔn te kä Jubɛ ni wän. Tɔ ba naŋ kɛ yio̱w kä Jubɛ kɛnɛ go̱r position tɔ. Mi jɛn di̱ŋ lam ɛ ŋäc yɛ. Ɛ mi cä ciötdɛ nɛn mi naan. Kɛ di̱ŋ lam ɛ mi jɛn la tɛk kä kɛnɛ dɛn ni. Cuɛ kulɛ bä wä a dɔ̱ŋ ɛ di̱ŋ lam dɔ̱diɛn a cä ni lär duɔ̱ɔ̱r. Kä la mi jɛn pa̱a̱r kul ŋa̱c jɛ wä mɛ ku mi cuali Arusha. Ɛ jɛn ɛ kui̱ puc ini. Ɛ ŋuaŋ bi general i̱ bikɛ jiɛn. Cuɛ general i̱ mi ji̱ ram pay ben liŋ nɛmɛ gɔaa. Ram mɛ cä gat deet kɛ gat wec duel kɛ ŋa mɛ cä kɛ ciöt i̱ tɔ̱ kɛ mi cuali discruni general. Ɛ pa̱a̱r kul. Pa̱a̱r kul ɛ jɛn ci rɛ nyɔɔk walɛ. Nɛy tëë juɔ̱ckɛ kä Raja. Nɛy tëë dua̱ckɛ mac kä Wuliet wala Wuneliet. Gat ram mi bar rɔɔdɛ ko̱n nak yɛ di̱t yɛ cɔl riabul. Ɛlɛ ŋu yɛ kulɛ lɛlɛ. The same pa̱a̱r kulɛ. Yɛn Nuääri ti ŋa̱cɛ kɛ gɔaa. A wä mi la no̱o̱ŋ division ɔ. Ɛŋa la tuɔɔk kɛ ji̱m. La go̱o̱r wä banɛ thar yɛn ŋa̱cɛ gɔaa. Ti kɛ kɛn ni kɔn la lar yɛ la jɛn ɛ pɛt pɛt. Kɛ online degree ni. Ciɛ tämɛ pa̱a̱r kulɛ wa jiön a ɛ master degree. Ɛ kɛn pɛt pɛt nyin online degree ni ti kɔn ŋɔ̱ŋ ɛna. Cɛ jiäk wä bi rɔɔdu educate ji̱ raan. Cɛ jiäk. But ci bi la wä di tɔɔni dhɔrun. I̱ bi warɛgak i̱ kɛ wee ci gɔ̱r warɛgak i̱ piny i̱ cieŋ ɛ. Kuɔ jɛn ɛ dee pa̱a̱r kul mɛ dee a cuɛlɛ ma i̱ wee di̱t ëëdan. Mɛ cɔl ɛ general i̱ discruni general. We cannot allow this. Share message ɛmɛ kɛ ɣöö pa̱a̱r kul bɛ wä liŋ. Ci mi la la̱r jɛ yɛ yɛn Nuääri diaal mi la yɛn a share tämɛ ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r. Almost 3 million people ɛn tämɛ duundan ɛmɛ ca ku thuŋ guiy kɛn. Ŋäc yɛn ɛmɛ la kɛ 3 million ɔ. 3 million yi yɛn Nuääri yɛn kärɔɔdun. Ŋäc yɛn mɛ no̱o̱ŋ nɔmɔ. Ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ca lar Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ca lar tɔ̱ mi yɔal Nuäär power. Ɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ca lar Nuäär ca bi nyɔk kɛ dääni. Ɛ jɛn mɛ ku 3 million people ku lɔ push ɛ ba duŋdä ba guiy kä dɔ̱ŋ guɛc kɛ duŋ dɛn tɔ̱. Kä dɔ̱ŋ guɛc kɛ duŋ nyandɔw. You know why? A wee ca wee i̱ tewɔ mi cual i̱ Nuäär ɛ kɛl. A wee ca wee i̱ tewɔ mi cual i̱ Nuäär power mi luny jɔw. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ dual kɛ yɛ. Lar ni yɛ wee tɔ bi tuɔɔk kä nyin ay wee tɔ. Ɛ kɛ tuɔɔk ni kä Jubɛ. Mi tɛɛr ram kɛl mi ci ram mat kui̱ la pa̱a̱r ni yɛ kɛ ram ti kui̱ ni wän. Lua̱n ɛ dhɔl. Ko dhɔl ci mi ŋäc kɔn ɛ pan. A puc. A dɔ̱ŋ liɛp kɛ ni nɛy ti a bee ni tëë bee ni kui̱ mi jay räŋni. Dhɔl dee kɛ yuan mac pan. I mean wärun ciɛ pan wärun wärun ɛ kɛ. Dee kɛ yuan mac. Min kään kɛ la dhɔl ti te kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Nathɛr kui̱ mɛ. Mëë kään kɛ dɔ̱ŋ liɛp kɛ ni nɛy ti a benä. Kä jɛ ni mi lɛ rɔɔdɛ kä Mayɔm. Gɔaa ni wee pɔkɔth dan a te ni nɔ. Cuɔnɛ diɛɛr kɛ kɛn nyin kiɛn nyin ji̱ ay ɣöö tɔ. Mi wee dee piny a dee piny ma ci duɔɔk kui̱ mi la pa̱a̱r ni jɛ kɛ ɣöö ram mi te kui̱ mi. Mɛ ci duɔ̱ɔ̱p kui̱ min tämɛ bia nyɔk mät gat wee ma̱cni, bia nyɔk mät riek ga̱a̱c ko̱ni, bia nyɔk mät gaat min tuil, bia nyɔk mät lo̱l gat kuɔth. Kɛ ɣöö ŋoth dhɔn Nuäärä wek mi move on. Ci na kueth ni rɔɔdiɛn. La lar kɛ jɛ i̱ ci jɛ la̱a̱p ɛ lar i̱ ja i̱ jiök mi guee. Jiök mi guee ɛ jamɛl i̱ wek kɛ wä. Ɛ kä wä. Ɛ dhɔran a kɔakɛ. Ba ci gua̱a̱r dee thuɔ̱k. Canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Canɛ lar Nuäär power cɛ luny jɔw. Yes. Let them go. Ɛ kä wä. Mëë ci Taban, yes, nɔmɔ mi ya gɔr ram mi kɛl wanɛ mɛnɛ. Mëë ci Taban cɛ wä ni kɛ 2016. Ani Nuäär ŋot ɛ kuɛ exist. Ɛ kä wee. Ku la wä mɔ bikɛ dek kä piny kä Jubɛ. Naŋɛ ni ɛ walɛ cäŋ kä di kä pay. Biɛ ŋa̱c ɛ wee mɛ canɛ lat ɛ walɛ kɛ cäŋ kä bärɔw kä pay. Canɛ rɔ remind kɛ ɣöö min la jiäk ni wänä liɛŋɛ ni mɛ gɔaa Nuääri. Ciɛ ɣöö gua̱n tɛɛr la kui̱ kɔn pilɛnikɛ banɛ kulɛ ben ɛn kɛ min kukɛ lɛ lät rɛy dhɔaaran. But tämɛ ciekɛ mëë larkɛ wut cɔal i̱ Malcolm X. Ɛ ɣöö liŋ li̱th duer kɛl cɛ dui̱r kärɔa. Ɛ ɣöö cuɛ wä jakä ɣöö cɛ Malcolm X cɛ wä ŋi̱i̱c kä thi̱ji̱n. Kɛ ɣöö cɛ ci Malcolm X cɛ history duŋ Kawai cɛ wä ŋa̱c kä thi̱ji̱n. Cɛ wä nɔmɔ jɛn the biggest mistake mi ci Kawai lät. Ɣän ja̱ŋ big mistake nan cɛ ku lɛl jɛn ɛn. Plan yɛn ba la̱t ɛn tämɛ bi nɛ ŋa̱c tämɛ. We know too much about them. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Kuɔ duŋ mi thilɛ wä, we know too much about their plan. Riek Machar yɛ li̱w inä. Ku la wä dunia nakä. Ɛ dunia nakä. We know too much about them. Every single move we know it. Ɛ mi wä na ti ciek ɛ na pa̱a̱r ku li̱w mi wa rɔ la wa la kam ni kiɛn. Ɛ bi thul kɛ lɔŋ ga̱ri. Ɛ ba lar ɛ kɛn cieŋ kɛn dɔ̱diɛn. A jɛn wä dɔ̱ŋ ci raan bi ti thi̱n. Ɛ bɛ kulɛ wä ŋa̱c wä kä mumnikiɛn diaal ikɔn ilatkɛ, we know them. Bi ŋa̱c wä mɛ canɛ lat ɛ walɛ kɛ cäŋ ɛ bärɔw ɛ. Tɛɛdi bi tuɔɔk kä kɛ nyin ŋa̱c wä ni tɔ̱rɔ. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Kɔn ci kɔn ji̱ ŋa̱c wä. Ci kɔn ji̱ ŋa̱c wä Riek Machar. Ci kɔn ji̱ ŋa̱c wä Gatwec Dual. Ci kɔn ji̱ ŋa̱c wä whatever. We are fighting for the dignity of Nuer. We are fighting kɛ wä ci dhɔl kɔn ca lar wä bikɛ li̱w. Kɛ ciö Nuääri. Kɛ wä bi dignity duŋ Nuääri bɛ luny jɔk. Kɛ wä bi Nuer power bɛ luny jɔk. Kɛ wä ca lar wä Nuäär ɛ kɛl. That's the only thing. A jɛn the only thing kä ruaadɛ. Mi wä däk piny kä däk piny. Bi dhɔl Nuääri bɛ ŋot kɛ mi wä forward. Kä yɛn män cɛ rɛ mɛ cä jiöni yɛ kä America, kä US, I mean, kä Canada, kä United States, kä Europe kɛɛliw, go̱rɛ rɔɔdun. Muac rɔɔdun one group ni. Kuɔmin bee ɛ something big. Ku la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Cuɔ̱nɛ dual. We know. We know. Ca lär nɛ information ti ka̱a̱cni. We know through their action. Ku one action ca ŋäcni jɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ mëë ca lɛl mëë ca kɛ jiöri wä mɛ car ba nään tämɛ. Ani wa la̱r yɛn ɛ buran wi̱i̱ yɔ̱n telephone yɛ jiöth Salva Kiir. Ɣän Riek Machar go̱o̱r lonyɛ now. Mëë jiö cɛ jiöni yɛ lonyɛ jiöni yɛ ɣän ɛ cɛ ŋa̱c ɣöö go̱o̱r ɣöö tɛm Riek Machar lät kä Riek Machar. Cäŋɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ ci dee wä itekɛ ŋa̱t däŋ. Ji̱ Uganda ti ca nööŋ. Ji̱ Uganda ti ca nööŋ ti jäl kɛ bi̱i̱n ti bo̱o̱r. Ɛ jɛn cäŋ ɛ yɔt kɛ buran. We know. We don't care wä bak ɔ lat ba lat. Ku la wä ci jɛn issue dan nɔm. Issue dan ɛ wä nyin kiɛn ɛ dɔ̱ŋ ba introduce tɔ ca dhɔn Nuɔri a bi nyɔk däk kɛn. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Ɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär cɛ luny jɔk. Ciɛ ji̱ ram mɛ biɛl bä nyɔk kɛ loc pinyɛ. No. Ku wä dhɔl kɔn ɛn tämɛ ni ɛ run. Ɣän ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ dee tuɔɔk walɛ based on my information that I know. Ma yɔm ciɛ waŋ walɛ. Based on our information that we know. Ɛn tämɛ dhɔr cual i̱ dɔmɛ ci ɛ waŋ. But ca kɔ bɛ ŋa̱c ɣöö mëë pen jɛ ɣöö bɛ waŋ pan ɛ ɣöö tɛɛkɛ nɛɛkiɛn ti ci wä ben i̱ gua̱c jɛ jɔk ra̱ŋ. Ti liɛpkɛ ti ben inɛ kɛ duɔ̱p a kɔkɛ dee kɛ bä pɛn yiër inɛ. Kɛ Baliet. Ku go̱r ku i̱ ca wee Nathɛr ba dhil luɔc ni thi̱n, ɛŋa bi luɔc thi̱n Nathɛr? Kä ca lar dhɔl i̱ ca bi luɔc thi̱n. Ɛŋa bi luɔc thi̱n? Ɛ kä min wä thi̱n. Ku la wä kɔn, the more we know, ɛ wä ŋi̱c kɔn dhier plan. Ɛ jɛn bum ni jɛn. We know everything about their step. Ba lat ɛn tämɛ ba kɔ liŋ ɛn tämɛ. Lastly, min go̱o̱rɛ wee cä bi kulɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cia liŋ wee wur mɔ cɛ wä kä Addis Ababa. Cuɔr diɛɛr. Mi cɔal i̱ Bol Mel cɛ wä kä Addis Ababa. Cuɔr diɛɛr thi̱n. A wä. Cuɔr diɛɛr thi̱n. A jäl, we know. A jäl. A jäl. Ku la wä min di̱t ni jɛn kärɔa cuɔrɛ pay attention kɛ te diaal te raar tɔ. Min di̱t ni jɛn ma dee wee dee tuɔɔk kɛ SPLM-IO mɛ ca no̱ŋ ɛ pa̱r kulɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱r ɛ wä banɛ gaŋ ni jɛ. Kɛnɛ wee banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär power cɛ luny jɔk. Ti di jɛn gua̱a̱, jɛn focus dan. Kɛ wee yɛn nyiri bia cuɔ̱ŋ kɛɛl i̱di yɛn diaal. Ɛ jɛn focus dan nɔmɔ. Ɛ kɔn ca distract tɔ̱ kɛ wee tɛkɛ SPLM-IO mi dee rɔɔdɛ. No. Kɛ nɛy ti kɔn ba naŋ ji̱ yio̱o̱ni ɛ kɛn bi wä duɔth kui̱ mi ɛ kɛ wä. Banɛ duɔth banɛ gaat tin kɔn ca lar ba dhɔ nuäärä ba dignity nuäärä ba luɔc jɔw banɛ kɛ banɛ ja̱l kɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth kenɛ kɔn nööŋ raar baŋäni. Ciɛrɛ message ɛmɛ ciɛrɛ kä group ni kɔn kɛ ɣöö bi dhɔl ɛ wä nɛn kɛ ɣöö dhɔl ɛn tämɛ tɛm ya kui̱ yɛn ɛnɛ. A ɣöö gul kɛn nyin kɔn ti guiy kɛ ɣöö kɛn mɛ ruac ɛ a wä la̱r Uganda. Ɛ in ɛ iti i̱ kɛ dhɔl nyin tiɛni ti thilɛ mi ŋi̱c kɛnɛ. Ɛ in tämɛ mi ciaŋ bok ɛ chemical thil ram dee ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱n kɛ lam pa̱a̱rɛ. Ɛn tämɛ ruac tha̱a̱ŋkiɛn tämɛ ka guiy. Ma ci nɛ wee wä nɛ ruac gäkä la wä nɛ la wa̱i̱ ŋa̱c wee ka guiy. Kä ti lat kɔn ŋi̱ti. Ti ɛŋa lär yɛ mɛ cual i̱ Museveni wee i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti kueŋ ŋɔa. Canɛ liŋ li̱i̱c canɛ juɔc dee ni ji̱ Uganda yiëk ɣöö dɔ̱a̱r dee kɛn accept. I̱ ca wee nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti i̱ kɛ hali i̱ kɛ nɛy ti civilian i̱ lɔɔr i̱ baŋ thil mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ dee diet ɛŋa lär yɛ kɛ. Ɛ? But Museveni in tämɛ kɛnɛ Uganda ci kulɛ pen i̱ ga̱a̱c. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti kui̱ ŋɔak. Kä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kual a wa̱a̱ tɛnɛ kä mɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä nuɔ̱ɔ̱r mɛ gul a jɛn wut kä Junubɛ. Ci kulɛ bä ga̱a̱c in tämɛ. Ɛ? So nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ma bi tuɔɔk kä gat rɛ a i̱ wee tɔ ba naŋ ɛ Salva Kiir. Kɛ duŋ position ni kɛn ɛ yio̱w cuɔr ɛ diɛɛth thi̱n ciɛ da̱k nuɔ̱ɔ̱ri. But ŋäcni ɛ wee mi ji̱ ram pay ben nɛmɛ pa̱a̱r kol. Ciɛ first time. Ɛ wee ben ram ɛ dan ɛ däk general. Ɛ bi nath gat wee gat kuɔthni. Ɛ bi nath gat deni bikɛ jiɛɛn. Ma jɛn. Kɛ wee te kɛ wee mëë dan go̱o̱r ɛ wee ba kuany. Ɛ pa̱a̱r kol. Mëë dan go̱o̱r ɣöö ba kuany. Ba la̱k kä mëë kɛ ɣöö mal ŋa̱c i̱ ba raan wä tɔ̱a̱c kä hotel ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn di̱i̱t ɔ. Pa̱a̱r kul mëë dan go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ba yuk kuany. Ɛ jɛn ram ɛ bi duŋ Arusha bi ɛ li̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ cu ben a gɔ̱r ɛ warɛgakni ti lap lap mi ɛ wee gɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛni kɛ almost 20 page ɛ ŋa̱t te time wee bɛ kuɛn ɛ nɔmɔ. I̱ ba wee gɔ̱r, gɔ̱r ŋa? Ciɛ kɛn online ni, ŋa lenyɛ gɔ̱r kä online? Nɛy diaal kɔn ci gɔ̱r kä online, ŋa lenyɛ gɔ̱r kä kɛ? But mëë dan cuɛ SPLM-IO duŋdi̱t dan cuɛ i̱ go̱ i̱ wee ba kuany, i̱ jɛ ram ɛ bi team ɛ bi wä kä Arusha, i̱ jɛn ɛ bi ɛ lead. Ɛ jɛn ɛ kuɛ ga̱r kɔn la general kuɛ cɔl discruni general. The same Pa̱a̱r Kuɔl ɛ jɛn ci rɛ nyɔk walɛ cɔl ram mi kual juɔc ni ɛ dɔɔr ram mi a buk ɛ chemical i̱ ɛ riabol. Ɛ? Ku la wä la ŋa̱cnɛ background ran. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ ya nyɔk däk ran. I̱ kɛ tɛ kuänɛ mi bɛ cam. I̱ tɛ position mi ba ka̱m yɛ. No. Canɛ lar wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Canɛ lar wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ram mi go̱r position i̱ kɛn ji̱ go̱r ɛ ya lar ɛ ŋun dɛŋ kä wä. A jɛn bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɔ dee. No. Ko ɛn Pa̱a̱r Kuɔl mi cäŋ yɛ wä bɛ dhɔl bɛ kɛ luɔc jɔk kä front line ni. Ni kä Panyijiar bɛ kɛ luɔc jɔk thi̱n. Gulɛ ya mobilize ni dhɔl dhaat. Bɛ kɛ lo̱c jɔw. Ba min di̱t ni jɛn. Min di̱t ni jɛn. A wee yɛn. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ dhɔl. Mat dee rɔɔdun. Palɛ tin kɛl jɛ jɛr kɔn. I mean, ma nyuɔ̱ɔ̱ni kɔn te kam ni kɔn. Ku kɛn gat a i̱ ɣöö puc ba kɔn nöŋ riɛk. Kä gua̱a̱n ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱cnɛ kɛ. Gat a i̱ ɣöö rɛw ni kɔn ba na nöŋ riɛk kɛ kɛ tin. Ɛn duniɛn ɛmɔ kä Jubɛ mi ji̱ ram pay ben dɔ̱ŋ cä lat ɛn kä ti jɔ̱ɔ̱r. Ɛn duniɛn kä Jubɛ nɔmɔ ba wä nöŋ ɛ kɔn riɛk kɛ jɛ. Ba kɔn puɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn power ɛn di̱t ci ben kä nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ba kɔn puɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ba nɛn ɣöö ci dɔ̱ŋ tɛk a ɣöö mi ci rɔ da̱a̱k kä Jubɛ. Ba wä pual kɛ kɔn ɛ nɔmɔ kɛl. Min ci kua̱r dɔ̱diɛn mi cakɔ lɔ wä nyɔk discover. Wa̱th ti cɛw ciɛɛw rɔ kɔn la wä na ja̱l thi̱n. Ma cakɔ wee wak rum kɛ raandiɛn ɔ. Ko liɛŋɛ nɛmɛn yɛn gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn cä käm ni yɛ ɛ secret ni. But nɛmɛ very important, ɛ key. Kɛn kɛ power kɛ ta̱a̱ te Gat Macar i̱ wän tɛ gua̱th ti cɛw ciɛw la wäk ja̱l thi̱n. Nɛmɛ gɔaa ni wä banɛ la rɔ̱dan. Ɛn tämɛ mɛ ca mɛ ci nɛmɛ tuɔɔkɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ca däädan ca yɛ ŋäc. Ca yɛ ŋäc ɣöö ram ɛ raa Riek Machar. A ɣöö raa Riek Machar ɛmɛ dee lɛn ŋot tɛk a gɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Ca yɛ ŋäc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Yɔ mi cɛ raa Riek Machar mi yɛ wä jiɛ gua̱a̱m yɛ wä jiɛ thi̱n. Kä gua̱th i̱ cɛw ciɛw bɛ ŋa̱cni ɣöö ɛn ɛ lo̱k kɔn ɛmɛ kɔn nɛy ti i̱ mäni jɛn bä lo̱o̱ jɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kä riɛn ɛn tämɛ. But min cakɔ discover. No. Lɛkɛ la la wä tuɔl. Tekɛ kä against kɔn. Lɛkɛ la la wä tuɔl ba la wä la ni kɔn jɔ̱ɔ̱r. Kä kɔn nɛy ti kual la jɔ̱ɔ̱r ti. A wee kɛn kɔn nɛy ti kɔn ɛn ca nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wee tɛ thuɔ̱ɔ̱m ya lät kɔn ɛn ci kɛn ɛn kulɛ ŋäc. Nɔmɔ tämɛ go̱r wee ba ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba confuse kɛn. Ku la wee kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n min gɔaa. Ca thuɔ̱ɔ̱ ca nɛn ɛ kɛn. Ko ya ŋa̱c te nyuur ɛ Jubɛ kɛ how many years tämɛ. But nɔmɔ kɛl mi bä la̱r yɛ gɔaa yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö ɛn tämɛ ɛ setback mi la da̱a̱ wänɛ jɛ gua̱a̱n dɔ̱diɛn. Kä nɛmɛ very important gari. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn ca dääkdan ca yɛ ŋäc. Kä mi wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛn tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ Gat Machar ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But problem min cakɔ wä discover kɛn ti cual kɛ ro̱diɛn ni nɛ Gat Machar ti. Ko kɛn mëëdan ya rɔ däk kɛ na. I̱ kɛn tɛ Riek Machar mi kua support ɛ kɛn. Ɛn täm mi ca ilɛ wä nyɔɔn nen thɔm wɛɛr ca ciötdu lɛ wä liŋ. Ba bi kulɛ wä tuɔl kuala wä la ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Bi kulɛ wä tuɔl kuala ɛ rin ko̱r di̱t mɛ ku kɔn ɛ tɛɛrɛ ciɛ jɛn te wi̱i̱diɛn. Kula wä the good thing wä we know. The good thing we know. Ɛ jɛn kɔla jiɔ yɛ mi thi̱n ti ciarɛ kɛ ko bakɛ wä nɛn ɛ kɛn bä. But ŋa̱cnɛ jɛ wä kɛn ti cual kɛ ro̱diɛn ni nɛ Gat Machar ti. Majority of them, especially ci no position ti kɔn. Kɛ riɛk kä kɔn. Kɛ riɛk. Kɛ la wee kɔn. Canɛ tɛɛr i̱ duŋ Riek Machar. Canɛ lan i̱ duŋ Riek Machar. Nɛmɛ we are fighting for Nuer dignity. Bi nɛy la wä rum kɛ thɔŋ ɔ puc. Ba na wä lɛ lat mi te thi̱n wi̱ni mi. Ban ŋot kɛ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ba thuɔ̱ɔ̱p ba ŋäc kɛn. Ba kɔn dee wee muɔc kɛ kɔn buar a puc kä Jubɛ. But kɛ ɣöö dhɔl kɔn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Bi ka minority. Thilɛ Nuäär mi nyɔɔr rɔɔdɛ ko̱r kɛ Nuäär. Ɛ jɛn the very important ɛnɔ. Wec gua̱a̱r kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä bi la̱r yɛ ti kä bia ŋa̱c wä kɛn dhɔl. Luaŋ kɛ dhɔr kua depend. Kä Bentiu kɛɛliw ɛn tämɛ cɛ dee cuŋä kɛ kui̱ Rumbek inɛ, kui̱ Bar Ghazal ɛmɔ ca dee lɛ lat. Ɛn ɛ direction mi bi kä Unity State ɛn tämɛ kɛ Bar Ghazal ɛ gua̱a̱k ko̱r kɛɛliw. Ɛn ɛ direction mi bi kɛ kui̱ wek kä Abyei ɛ ko̱r kɛɛliw. Ku la wä dhɔl ka rɔm kɛ dhɔranä. Ka rɔm kɛ dhɔranä. Thilɛ direction mi thil ko̱r ɛn tämɛ. Kä dhɔl kɔn ti kui̱ mɛn tämɛ, ɛn kui̱ ɛn duŋ Riek Gai Kok, jal lakɛ wi̱cdɛ ni, jal kɛ yɛ kɛnɛ. Ɛn nɛɛkɛ dee kɔn ɛ yɛ nööŋ mɛ ya ŋa̱c canɛ jɛ ŋa̱c ɛ, ba rɔ la ka̱p cuɔ̱ŋ bikɛ lɛ biɛt. Nɛy dee kɔn ɛ wa dee ben ni, dee wä kɛ direction dee kɛ kui̱ Kok, cuɔ rɔ bɛ pal piny ɛmɛ, kɛ ɣöö go̱rkɛ wi̱cna, ba wi̱c Riek Gai Kok ba lɛ kɔn jɔl kɛ la, dɔ̱ŋ bi ba na yu mam. Ɛn i̱ wee dhɔl kɔn wi̱cdiɛn ka jenɛ. Ka wi̱diɛn ka jɛn. The same thing kɛn a bä kä Nasir. Anytime derɛ wee tuɔɔk. Kä gua̱a̱ni wee yɛn män kä America, kä North America kɛɛliw, kä Europe, wän kä Australia mäni yɛn ŋuɛ̈ni diaal wuni diaal kɔn ti lät a bum. A gua̱a̱ni wee yɛn a yɛ jiɛk kɛ ta̱yni kɛ ta̱a̱m. A yɛ jiɛk lät yɛn kɛɛl. Nɛmɛ wuni a wi̱dan ca bi kuat a wi̱dan ca bi lɛ bä ŋa̱r ŋa̱r a bi lɔcdan lɛ jiääk kɛ tɔ ba nööŋ kɔn ɛ gar nɛ Riek Machar tɔrɔ. No. Ŋa̱cnɛ ni jɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl. Wec gua̱r kɛn kɔn go̱r wä bä bi la̱r yɛ dhɔran a walɛ cɛ bak määth. Thilɛ lia̱a̱ mi di̱t mi ci lɛ tuɔɔk thi̱n. Ti mɔc muɔ̱ɔ̱ni kɔn la tuɔɔk, that's okay. Banɛ ŋa̱cni yɛ wä ta̱nɛ rɛy ko̱r. Ku la wä tämɛ ni run ɛ wä nhiam, we don't know. Ku ko̱r ja ben. Bɛ kɛ kɛn duɔ̱p diaal. Te rik kɛ kɛn kɔn go̱r wä banɛ bɛ share message dan, kɛ wä ba wä jɛn ɛ kɔn. Mi ji̱ ram mi ci ŋä follow, kuɛ follow kɛ wä bi te ri, bikɛ kula jek, te rik kɛ kɛn gua̱a̱r nan banɛ pek thi̱n, bia te mal, bia niɛn kɛ mal, bia but kɛ mal, but Nuäär power. Bia ŋa̱c wä power Nuäär cɛ luny jɔw. Bia ŋa̱c wä ɛn täm mɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dualɛ, ɛ wä ji̱n, yɛn ɛ ɣän kɛ ŋa̱a̱mɔ, ɛ wä canɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Ɛ? Ni ɛn tämɛ, ɛ jɛn ci ŋä kui̱ ŋuaŋ cä lɛ gɔ̱a̱r kɛ thok Nuäärä. Cä i̱ jiö pan. Mi cɛ rɔɔdɛ liŋ thok Nuäärä dee larɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱ mëëdan, kɔn la nɛ di̱t ɛ kɔp. Mi kɛ thok Nuäärä mi di̱t. La nɛ di̱t ɛ kɔp, bi kɔp ɛ di̱t ɛ bɛ thuɔɔt tämɛ. La nɛ rɔ la challenge inɔni. Di̱t mi dɔ̱ŋ te ni ɣä bäni ŋuan te ni ɣä, mi ca wee banɛ lɛl ɛ tämɛ. Ɛn mëëdan la malä pɛth ɛ määth. But thok Nuäärä for some reason cɛ rɛ ben lɛl ɛ däär ɛmɔ. Ɛnɔ, mi ken yɛ ni download ɛn ŋa̱t däŋ duŋ Nuäärä mi naan bä go̱rɛ wä bi yɛ download. Pay jɛ download kä my, tɛk kuɛy ni nɛy di kɔn tekɛ kɛ Samsung ni. But cä jɛ kä iPhone. Ɛ very easy. Ku download ni jɛ bɛ wä päl gɔ̱ri kä ŋu gɔ̱r wäni ji̱n kä Google kuɛ rɔɔdɛ lɛl. Ɛn jɛn ti rikä kɛn kɔn go̱rɛ wä banɛ share. Ɛ ɣän yɛn cuɔr dual kɛ tɔ bi tuɔɔk kä Jubɛ tɔ. Ɛ ɣän yɛn la̱tdɛ kɛɛl. Ɛ ɣän yɛn ŋa̱c jɛ wä ko̱r jathin. Ya, Nuäärä kɛɛl. Nuäärä kɛɛl. Thank you, thank you. Yɛn nɛy diaal kɛ wee cia message dan cia share. Thaban cie mi la lät kɔn ni wän. Dɔ̱ŋ la kɔn a tuɔɔk kɛ läri. Dhɔran kɛɛliw walɛ. Ca bi lar ɣöö cɛ bak kɛ mal ɛlɔ̱ŋ. But dhɔl cikɛ bak. Cikɛ bak. Kä cikɛ lɛ ni buut gua̱nikiɛn diaal. Ni kä Bentiu, ni kä Mayɔm, ni kä Panyijiar. Bɛ bi yuan kä Nasir guamɛ, gua diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ, te kɔn kɛ ri thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ min nhiam dɔ̱ŋ di kɔn lar yɛn nɔ. But min di̱t ni jɛn, ba yɛ nyɔn i̱ remind, ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn mä Nuääri, ŋa̱c jɛ yɛn gaat Nuääri, jiɛth lɔcdun ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wur mi di̱i̱t, but wur in di̱i̱t, wur in di̱i̱t jathin. Ciɛ kɛ min ku kɔn rɔ̱dan la remind ɣöö tëkdɛ, yes, tëkdɛ bɛ jɛ, kɛl mi ca dee deny nɔ. Gua̱a̱th te thi̱n tëkdɛ bɛ jɛ kɛ ɣöö tämɛ kuɛ cɛ duɔth tetdɛ ja̱a̱ni. Ɛ jɛ nɔ. Nɔmɔ thilɛ mi dee kän, banɛ dhil admit ɣöö tëkdɛ bɛ jɛ. But ɣän cä ŋa̱c mɛ la nyɔak jɛ loc thi̱n kä bä loc thi̱n over and over again. Ɣöö cä ŋa̱c ci nɛy ti ŋuan kä ro̱l Nuäärä kɛɛliw cikɛ te concern. But wur in di̱t jathin. Jathin. Mal puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi ci te tëëdi kä jɛ. Ɛn ɣöö ciɛ ɛn ɛ bɛ jɛ. But ɛn min kualɛ nyɔk ben ɣöö bä nyɔk kɛ lär yɛ. Ca yɛ jiö nɛmɛ general update, dhɔl kɔn cikɛ but kɛ ko̱r mi di̱i̱t, pan kui̱ ben tiɛw mi, kä cikɛ lɛni but kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ walɛ. Cä bi jiöni yɛ wini, ram mi la gääc ni wän, dɔ̱ŋ, mi la gääc yɛn ɛmɛ dɔ̱ ci ti thi̱n. Kä diɛw jɛ go̱r wä bi rɔɔdu rialikä. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Bentiu. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Mayɔm. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä area ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ mi guɛy jɛ ɛn tämɛ mi wi̱i̱ yuat kä Irol. Ca wen ɛ ko̱r cɛ dee cop kä Bargedhɛl. Ram ɛ lar jɛ ci ko̱r bi cop kä Bargedhɛl. Ɛn bɛ ku lar kɔn this time. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ Nuäär mi cɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Ca Nuäär bi kal. Ɛ ji̱n ci te thi̱n. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ gua̱a̱ kɛn ja̱a̱ŋ lät kɛ lɔ̱ŋ tɛm ya bi tuɔɔk kä Bentiu runä. La governor dɔ̱ŋ go̱r kɛ wuɔ̱cdɛ. Gan min tuil based on information ci nɛy jɛn tämɛ go̱ny kɛ lɔ̱ŋ. Lar kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë la gaŋ kɛ nak kä Barkɛ Dhɛl tämɛ ca kɛ woc kä Unity State. Mɛ cɛ ŋua̱ŋ ci ko̱r yɛ cop kä Barkɛ Dhɛl ɔ. I̱ go̱r kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba ja̱ŋ ba bɛ gaŋ. Nɔmɔ jal rɔɔdɛ kä Jubɛ nä. Ku la ɣöö lät nɛy bum. Lät nɛy bum. Ni ɛ Pul Ja̱ŋ ɛ tämɛ mëë cä la̱r yɛ pan. Pul Ja̱ŋ ɛn tämɛ jakä rɛw ɛn tämɛ. Ɛn ëë ca wä dua̱c mac pan. Cɛ luny jɔw ɛn tämɛ ja nyuurä kä Mayɔm. Gua̱a̱th te commissioner thi̱n. Ama bi tuɔɔk ɔ Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ ŋa̱c wä Pul Ja̱ŋ. Ci ram bi Barkɛ Dhɛl bɛ gaŋ. Ɛ tämɛ tekɛ kä process. Ɛ dɔ̱ŋ dee pɛl dee lɛl di ɣän bɛ duundɛ ku gui̱i̱n Pul Ja̱ŋ. But ci Ja̱ŋ ɛn mit. Ɛn ɣöö Pul Ja̱ŋ cɛ pa̱k ci ram bi Ja̱ŋ bɛ gaŋ. Ɛ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ Mayɔm ɛnɔ mɛ yɛn Nuääri. Ɛ jɛn ɛ kua̱l a jiök yɛ ɣöö ɛ ɣöö lar kɔn ɛ Nuäär ɛ kɛl. It doesn't matter mi ti kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ ci te kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Ŋotdɛ ɛ kɛn kɔn nɛy te kɛɛl tɔ. Kɛ kɛn kɔn nɛy te kɛɛl tɔ. Mi ci raan ɛ lar ɛ ɣöö ey garɛ ɣän in Nuääri cä pay ŋa̱c kɛɛl a nyuur. Canɛ bi jiöödi. But Pul Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö ci ram bi Ja̱ŋ gaŋ. Ɛn tämɛ jɛn ɛn go̱o̱r kä jɛ ɣöö ba dɔ̱ ba moc raan tɛmɛ ni run kɛ Monday. Ɛ dɔ̱ ba gua̱a̱ Pul Ja̱ŋ ba moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. But ci Ja̱ŋ ɛn mi̱t ɛn tämɛ ɣöö Bentiu is no longer safe. Kä ɣöö bɛ Barkɛ Dhɛl bɛ gaŋ. This is information ɛ cakɔ jiɛn ɛmɛ. Kä jɛn ɛ kunɛ lɛ lät thi̱n ɛ bum. Kɛ ɣöö ruac la la̱r ɛ yɛ. Min kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö la yɛn ɛ ma share. Ɣöö Ja̱a̱ŋ canɛ plan kiɛn diaal canɛ kɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛn nɔmɔ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ kä mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Bentiu. But Bentiu is already tekɛ on fire. A kuarɛ rɛ̈k kä, I mean, a kuarɛ Bentiu. Kiɛ a kua jɔk Bentiu. Ɛ kui̱ wëë kä Abiɛy ɔ. Jɛn mɛ pay tuɔɔk kä ŋa̱t däŋɛ. Kä Abiɛmnɔm kiɛ wä kä Yirol. Jakä on fire kɛɛliw. Ɛni a wä thi̱n Nuäär ɛ kɛl. Ja̱a̱ŋ mi ca lar wä dhɔn Nuäär ɛ jɛn bi te ko̱rä. But ci nɛy tëë kɔn, I don't think wä bi succeed. Mi dee nyɔl lär yɛ kɛ kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Jɔŋley. Pan tɛkɛ duɔl mi cä la̱r yɛ yɛn Lɔw. Kɛ gaak wäär liɛŋ ɛn ɛmɛ gɔaa. Kä go̱rɛ wee ciarɛ jɛ yɛn diaal ŋa̱c jɛ te yɛn kɛ more than 500 ti te gui̱i̱ tämɛ. Nɛmɛ message mɛ ciarɛ jɛ ko̱ gar tiri. Gar Lɔɔkä kɛnɛ gar Pangak tɛ mi a bi tuɔɔk kä kɛnɛ. Duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k kɛnɛ Ja̱a̱ŋ diaal mɛ cä yɛ jiö. Cɛ tekɛ rɛw ti ci käny raar thi̱n. Rɛw ti kɔn ci käny raar thi̱n. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k cɛ lar wä Bor kɛnɛ Murle bɛ kamdiɛn bɛ lat. Bɛ kamdiɛn bɛ lat kɛ wä tekɛ threat kä Lɔw. Kɛnɛ ji̱ Pangak. Cɛ yɛn ji̱ Pangak, I mean yɛn ji̱ Yio̱t, kɛ yɛn Lɔw. Nɔmɔ jɛn, ɛ jɛn resolution ɛ ci ben raar pan kä meeting ɛ ca lat ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Lakin tɛ mi gɔaa mi ci ben raar thi̱n bä mi kula rɛwdɛ. Ja̱a̱ŋ dee kɔn la Ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k. Kɛn kɛ agree. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba lat ni kam Buɔɔr kɛnɛ Murle kɛn kärɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k lar kɛnɛ no. Ɛn ɛmɛ bɛ kɔ bɛ jiëërun. Ɛ kɛl mi ca lat kä tëë nyin resolution ikiɛn. Kɛn Ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k, kɛn kɛ sign off thi̱n. But Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ca agree ɣöö ba kam Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba lat. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔr mi lat a jɔɔc jɛ ɣöö bi gaat Lɔɔkä kɛ gaat Wäär a wäni kä Duk a wäni ŋa̱t ɛn la ka da̱ nyieeny kɛ Murle. Banɛ mɔ jɛn ɛn ca lat ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k cɛ duɔl yɛ cɔl cɛ kɛ cɔal thi̱n mäni gaat Murle. Ɛ ɣöö ba kamdiɛn ba lat kɛ ɣöö tekɛ threat kä threat ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Lɔw kɛnɛ gaat Wäär. Ruac ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k lat. Ɛ yɛn gɔaa ni ɣöö bia wi̱dun bɛ te jiɛnä. Ɛn ɛmɔ kɛ ri dhɔɔlikɛ kɛ kɛn ci cu jɔɔy ɛn tämɛ. Ɛ walɛ bä dhɔran kä Yakuac, yɛn ji̱ Yakuac, yɛn ji̱ Wec Kiɛɛr. Based on duɔlɛ pan kɛ ɣöö ca kɔn identify ɛn tämɛ yɛn Lɔw ɛ tɔ̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. Ɛ ɣöö kɛ yɛn enemy. Kɛn Ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛn tämɛ ci yieen kä kä ŋa̱t däŋ wi̱i̱ gui̱i̱ni. Ca nɛ kɔn bö gua̱c jac Dɛŋ Tuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱c jac Pathiɛl. Tin ci garɛ Akobo West. Garɛ Akobo West kɛnɛ gari Nyirɔl ti kɔn ci ben wi̱i̱ Kiɛɛr ca kɛ bök. Ca kɛ bök walɛ kɛ ca kɛ kulɛ bök kɛ nhial. Bök kɛ piny gari kɔn te wi̱i̱, tin te wi̱i̱ gui̱i̱ni. Payɛ ruac kɛ kɛn dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛnan tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ruac ɛmɔ ɛ jɛn resolution ɛ ben raar kä Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo West, tin ci ɣönh wi̱i̱ Kiɛɛr kɛ yɛn Ado. A ci mɔ ɣöö ji̱ Akobo West kɛn kärɔɔdiɛn ba rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ ci Riek Gai Kok cɛ lar ɣöö ɛ Ado. Ɛ jɛn kuël ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ji̱ Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba kamdiɛn lät. Ɛ kɛl mi gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. But mi naan nɛ kɔn cɛ kɛ bök, bo̱o̱k kɛ mäc ti di̱t ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ jɛ piny cakɛ bök nhial. But ci kään. Ci Kuoth ɛ rial kä la wɛ pɛn gua̱a̱m yɛ pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä ya kuac ɛ walɛ. Ci kään. Lɛn ɛ lɛ gui̱ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk run. But ni ɣöö kɛn dhɔl gɔwkɛ kɛ ready, both side kɛ ready kɛ kui̱ mɛ, kɛ kui̱ yiër kui̱ mɛ, kä gaat Kiir, kä gɔwkɛ kui̱ mi, kɛ ready nɛ kɛ kui̱ mi, kä nɛ kɔn kä Nyirɔl. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɔn confident kɛ mi lɛ dhɔlɛ. Thilɛ mi ba lɛl kɛn Ja̱a̱ŋ. Kɛn Ja̱a̱ŋ tëë kɔn tämɛ ka nyuurä. Ɣöö nɛy danɛ kɛn wäkɛ ca kɛ luɔ̱c jɔk puc kä nya. Ma lɛy tɛ ram yɔt ɛ kɛ. Ɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ danɛ ɛ ca nyuɔ̱k kɛ panɛ jɛ thok duël kɛl kä ruaadɛ. Thok duël kɛl Nuer power. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. A ci mɔ wee kɛ ciɛ läŋ diaal. Thok duël kɛl kä ruaadɛ kɛ ciɛ läŋ. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ kɛ kɛ pan. Ku la wee kä thiec. Ci Kuoth kɛ ku thuk nööŋ kɔn. Run ɛ kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Run ɛ kɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä ŋädɛ ŋɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä Makal ɔ. Guɛc jɛ bi ŋuäni gaari tëë kɔn ëë ba thok Majur ba bi naŋ kɛn. Ku la wee a te thi̱n. A te thi̱n. Ban min bi ɣa̱cni jɛ mi la la̱r yɛ yɛ gua̱a̱mɛ a lɔcdun a ci jɛth. Yɛn män Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhɔl kɔn la̱t kɛ la̱t mi gɔaa puc. Ban min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ the backbone of the community kɛ yɛn. Min bikɛ kulɛ jakä bum ɛn tämɛ kɛ yɛn. Min bi gɔaa ni jɛn a wee kɛn dhɔl a wee ba la̱t ɛmɔ ma la̱t kɛ kɛn ɔ ba dhɔl Nuäärä ba free. Ci ma ci Nathɛr ca free. Män wäkɛ pua̱a̱ni Juudä ɛn tämɛ. Wäkɛ pua̱a̱ni min ma pi. Why? Because of you. Kɛ ɣöö ci dhɔl ca kui̱diɛn ca la̱t kä cia dhɔl ca support. Anɛn a ɣöö ciɛ gɔ̱r a ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Nuäär power. Mi thil inɔ mɔ thil i̱ wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä tämɛ ci män cikɛ dee pua̱a̱ Juudä kä Nathɛr. Kɛ ɣöö cikɛ pua̱a̱ ni. Nɔmɔ ŋu ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn Nuäär power. Ɛ jɛn Nuäär power ɛ go̱o̱r kɔn ni jɛ nɔmɔ. Nuäär power cɛ luny jɔw ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a lar yɛ gɔaa liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Ram la kac kac ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ca Nuääri wä lo̱ kɛ ŋa. Ɛ ŋa lo̱ Nuääri mɔ. Ciɛ wä thil ram mi ruac yɛ kɛn i̱ wäni. Ku ɣöö wut in di̱i̱t cäŋ mɔ ku kɔn a lar ɛ ci nar bi bɛl in tämɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n go̱rɛ go̱rɛ kɛ Nuääri thil i̱ jɛn. Ba da̱ŋ a ruac kɛ kä mɔ. Kä la jiök kɛ ti nɛy kɛ peace ti nɛy mɛ Salva Kiir, my brother, brother ŋukɛ. Tɛɛr ami gua̱n tɛɛr mi di cɔl ɛ your brother. Ku la wee gua̱a̱rdan yɛ thuɔ̱k. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Thilɛ tɛɛ. Ethiopia cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Kenya cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Sudan cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. America cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛn tämɛ gat tëë ca waŋ cieŋ kɛ chemical. Chemical mi ya bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn tämɛ Uganda duŋ mi thil i̱ wee i̱ America ɛn tämɛ dee ŋot kɛ bo̱k. Ɛn a wä lɔcdiɛn ɛ gua̱a̱k go̱o̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ wä thil nɛy ruacni wäni. Kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ wä thil nɛy ruac. Ɛn te mi ruac nakɛ kɛ directly kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛ mɛ jɛn jiäkni jɛn kä la kuan a la jiök kä yɛn ɛ ɣöö ŋua̱ŋ nakɛ mal. Ko̱ ram mi kui̱ racdɛ. Ji̱n mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ liŋ nɛmɛ gɔaa yɛn Nuääri tëë. Raan mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee i̱ bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛɛl. Nuäär mëë ca näk kɛ 2013 Nuäär kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛ jɛn ruac la̱r kɛ nɛy ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Yɛn gaa jiɛn dee luɔ̱ɔ̱di kä ji̱n raan kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee luɔ̱ɔ̱di. Ɛ? Dee luɔ̱ɔ̱di. Ɛ yäŋ ti kɛ power mi tëëdi kä ji̱n kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Raan ya inä ɛ jɛn ji̱ ram bi na lɔ bek peace, peace, peace. Ɛ jɛn ruac la̱r kɛ nanɔ. Te mɛ ca ŋa̱c ci Nuääri ɛ cuɔ̱ŋɛ ni kä White Army. Ni kä White Army. Now Nuer power. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣɔ̱kɛ mi cia cuɔ̱ŋ nun ku ŋa̱c, cia cuɔ̱ŋ nun ku ŋa̱c ɛ ba cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ. Malɛ duɔ̱ɔ̱r tɛ nɛy dua̱c kɛ ɛn kuec kɛ jɛ wä te kɔn kä la̱ny. Ci wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ lar nɔ. Ram mi la kac kac i̱ Nuääri dee kɔk i̱ wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kɔk ja̱ŋ, ja̱ŋ mi tëëdi. Ja̱ŋ dee ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔk. Ban min gɔaa ni jɛn. Yɛn män Nuääri kä America. Yɛn män Nuääri raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni kä Australia, ni kä Europe. Mëë cä la̱r yɛ jɛ la important. Puamɛ group ni kun. Puamɛ group ni kun. One group kä US, one group kä Canada, one group kä Europe, one group kä Australia. Ku ɣöö dhɔl ɛn tämɛ lar kä jɛ ɣöö mi kɛ dhɔl liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Cikɛ dhɔl ɛ ti la dhɔl Gabal. La ji̱ Nyural. Dhin bikɛ wä kɛɛl kɛ ciɛmanikiɛn ti la jiäk kɛ kɛɛl. Kɛnɛ gar Akobo East. I mean gar Akobo West. Ba gar Kiir ba kɛ jɔny kɛn. Bikɛ jäl la one group. And then bi gar Bentiu ba rɔ da̱a̱ nɔ, inɔ, inɔ, inɔ. Min kualɛ jiön yɛ wä muɔc rɔ̱dun ɛ group ni. A wä ɛn group ɛmɛ te wanɛ mɛ ciɛ jɛn bi the same thing lat wanɛ kä the same group. Mi te wi̱ni mi bɛ the same thing bɛ lat wanɛ mɛ. No. A wä cieŋ nan banɛ rɔ cu da̱a̱. Kuoth dhɔl yarä da̱a̱ already. Kuoth ba dhɔr ba gaŋ kɛn. Share ɛ message mɛ kɛɛliw ku ɣä ji̱n ŋäc yɛ ɣöö ɛ ɣöö kuɛ̈lɛ share, ɛ ɣöö kuɛ̈lɛ moc kɛ thumb up. Ɛ jɛn kualɛ nɛɛni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɛ jɛn kualɛ ŋi̱i̱ni jɛ ɣöö Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ Nuääri tämɛ cɛ jäl kä ruaadɛ mi ruac Galuk bi Nuääri diaal bikɛ te thi̱n, mi ruac Dɛn Tuaŋ, mi ruac Nyalel, mi ruac Nyandɔw, mi ruac ŋa cuŋɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kual ŋääni kɔn ɛ tämɛ. Kuäär nɛmɛ tämɛ yɛn mɛ te yɛn gui̱i̱ wanɛ mɛ ci yɛn kärɔɔdun. Gua̱n tɛɛr ja gui̱. Kɛ wa̱a̱ yɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱l ɛ gui̱ ja gui̱. Cä la̱r yɛ guɛy kɔn ɣä India, guɛy kɔn ɣä China. Guɛy kɔn ɣä Middle East kɛɛliw. Guɛy kɔn ɣä America kɛɛliw. Nɛn ŋɛ ti kɔn ɛ gɔ̱r yɛn ŋɛ piny wanɛ mɔ. Kɛ thoŋ li̱li̱ni. Ɛ jɛn kual ŋääni jɛ ɣöö Nuer power ɛ luny jɔw. Kuɛ ci ruac ni Dɛn Tuaŋ kärɔa, ci ruac ni Galuk kärɔa, ci ruac ni ŋa kärɔa, yɛn diaal cuŋ kɔn kɛɛl. Kuɛ ca nɛ ku ŋa̱c ɣöö, ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö, we now know our right. Kuɛ ram mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ni dee luɔ̱ɔ̱di ŋa. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär unity. Ɛ jɛn ɛ bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Pä ɣän bä la̱r jɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ läni yɛn ɛ bum, yɛn nyi̱di, yɛn gari diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth cɛ rial ni kä. Ci Kuoth ɛ la̱r ɣöö bɛ Nuäär bɛ nööŋ kä Canada. Ci Kuoth ɛ la̱r ɣöö bɛ Nuäär bɛ naŋ United States, bɛ naŋ kä China, bɛ naŋ kä UK, bɛ naŋ kä Germany, bɛ naŋ kä Australia, bɛ naŋ kä yiëë gua̱a̱th. Kuäŋä yɛ plan ɛ evil duŋ ja̱a̱n ɛn ɛmɛ. Ku la wee ja̱a̱ŋä walɛ. Ca bi la̱r kä gölä. Min bi kulɛ lɛl la tetku. Bia part of it. A share ni message, be part of it. A jäni yio̱w da̱rɛ jäni kɛ. A lɛl ni ŋu, be part of it. Pä ɣän ɛ jɛn nan dee la̱r yɛn ɔ wec Nuäärä cɛ gɔaa bakɛ kɛɛliw cɛ gɔaa walɛ.